nana kalande ube la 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 aga deme na se gofana la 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 kalande umora male kono la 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 se wo beningene gaya la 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 abe bora male kono na la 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 deme yini la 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 angala malo ya wuli ku panana la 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 kala ande beni deme gaga la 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 ma o ma de la simudunge la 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 deme la se ipale mama la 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 kala ande La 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 la